तो ये भाई जो है ये आईफोन और सैमसंग को गर्म पानी में उबलते हुए पानी में डालता है 5 मिनट के। देखते हैं इससे कौन अच्छी कंडीशन में बाहर निकलता है। वैसे आईफोन तो नाम का ही है, लगता है आईफोन बैठ गया। But I'm going to try and see if I can power it on. I can't really hold it, but I will be holding the power button. So currently no sign on the iPhone. Android on हो गया। Samsung iPhone बैठ गया। No way. The Galaxy has just turned on. I'm holding the power button on the iPhone.